ọnii. Sa ghe mwẹ ma. Bẹghe I wa tota siko vbe emwa na. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ, rhunmwuda today will be the first and the last ne I khian tie wẹ ye egbe mwẹ na. 'Cause egbe wẹ mẹ nẹ, ọghe ẹkẹdẹdẹ egbe na, a ku ẹghẹ re, I ya ku disappear, a ku ẹghẹ re, I ya ku disappear. Mẹ ma understand, ọ ye wa take family wẹ ghe o. Ọni, ẹ te gbe ne wẹ mẹ. Ọtẹn mwẹ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, udi mẹ, a ma miẹn ẹko ọkpa ne ọ ma la vbe ọjọ ghe pastor o. Ọ wẹ irẹn jọ ghe ọbo, I na wẹ, I ma giọ. Ọ wa ma miẹn eke ne irẹn ma la. Ẹi mẹ na wẹ ne imẹ ghe bu uwẹ vbe rre na, la wo wẹ ọni, ne uwẹ ma vbe gha vbe side family uwẹ vbe ghe. Maybe odọ ni ọ ke vbe dee. Uwẹ, ne imẹ ghe family mẹ, ẹ, gẹ. Ne I na wẹ mẹ wẹ nọ. Ẹ ghe mẹ na dele egbe fuẹ, u vbe family man wẹ ni. Ẹ dele egbe fi ukpẹ ghe rhunmwuda, ima wa pure zẹ. We are very pure, you know, there is our. Even ọvbokhan no miẹn ọvbokhan a wan ni, a ghe ya sẹ nẹ, ọ ta wẹ, no, I no go chop o. Awa, ẹ ghe mẹ dẹ egbe fe wẹ. Ọni ẹ i ta vberriọ. Ẹ i ta vberriọ ni, ẹ khu wẹ wẹ. Wẹ ma rẹn ọghọmwa vbe. A wa lerun, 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 lerun. E fire, fire ne uwẹ na vbe owa na. Holy Ghost fire, fire. Imẹ ne erhuẹn dẹ, erhẹn na la owa na na te pọpi. Iran rhọkpa dee, a werriẹ erhuẹn emwi na. Ọ gua wẹ gbe ne neighbor wẹ a te help iran dee. Ẹ kua si obọ fire. Na na miẹn wẹ, I gha ghi sa yọ, I sa iran kuẹ. U khian follow come wash am well lele mwẹ. Ẹ worry, we shall see when the time come. Huh? Ẹ wo, Osanobua ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Osanobua ọ rhie ọmọ ne ọmwa. I sẹtin ya mu egbe mwẹ, ni ya mu egbe mwẹ gbe kẹ nọ nọ nọ, second marriage mẹ ma khin. Ma be unu ẹn nian. Osanobua rhie ọmọ. Ne Osanobua ke rhie ọmọ gie uwẹ. Unu gba wẹ miscarriage vbe owa na. Ọna okaro, ẹre ogieva, ẹre ogieha. Ivbi church wẹ, wa gha ghi rre, a gha na erhuẹn, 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 erhuẹn vbe owa na. Ne iran ke nene nene, ọ ma sẹ nene ọmọ ya rre. Ọ ma sẹ. And gie na gha okaro, gie gha okiekie. Ne emwi na na da egbe sunu, rhunmwuda egbe wẹ mẹ ne ọ fi ẹkun nẹ. Ọ gha dọlọ egbe sunu, ne ọ rhie ọbia, te ọ fi abọ. Mẹ ti fẹsẹ na. Ọni ẹ i ta vberriọ, ẹ sẹ mẹ, ẹ ọ, wẹ ne I gho uwẹ. I ti ta vberriọ, ẹ worry, ẹ mẹ na vbe khọkhọ uwẹ na. I lerun, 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 lerun. Ẹn? Ka te iran na nẹ ka wan ayọn nẹ vbe ore, ya i rre. Ghe na, ẹ worry. Ẹhẹn, ọ na ta na. Ubẹghe, wa ya wan ayọn. Emwi na nọ important na wa guan kan na. Ọna ma gu ẹgbe ye hie. Wa ya wan ayọn. A rẹn de eke ne u na wan ayọn, evba ni ọ ke dee. A ghi rẹn. Good morning. Ẹ kere ne wan ayọn. Ẹ nene nọ ni mẹ mọ. Ẹ mẹ si yu ẹgbe a. Ẹ nene nọ ni mẹ mọ, mẹ si yu ẹgbe. Ẹhẹn. Ẹ nene nọ rhie nene ni nu wẹ. Hey babe, wẹ wa shine. Oye mose mose. Ọ wa yan tan na. Ọ wa yan tan, ọ ma de wẹ mose, skin wẹ wa glitter. Iya, nene ya mọ wa o. Kọ. Yo. Edian vbe vbo? Edian ma, de nu khian ru. Anyway, anyway. Okay, kọ, de ni wa zẹgẹ. Wa de ni kherhe. No problem. Kọ. Okay, manage on, I dede mẹ ya wẹ shopping, so you never pa owa. No problem, me. Kọ. Never pa owa. Ebu wẹ vbe owa. Owa rrọọ. Kọ. No. Manage, ya wẹ shopping, ẹ worry. Ẹ wẹ yi. Ma wẹ small get together. There's no problem. Kọ. It's okay. Ayo. Pẹ̀lẹ́. Yeah. Cheers. Kọ. Iran o, Lọla, I rre do gu wẹ guan. Hope no problem sha. A problem wa rrọọ. Vbene imẹ ya rẹn ni uwẹ vbe etan na, imẹ i ba like ẹre at all. Iran wẹ kokpia kokpia ne ọ rhirhi la ẹvbo na, ọ bu uwẹ Lọla. A i na miẹn vbọ, I na ye vbenian nẹ, wẹ mẹ i miẹn ọkpa ye ẹtin wa wẹ ne u serious with. Avbe okpia nẹ ne imẹ wa mu ni, ne iran ta khian wẹ imẹ mu ni. Avbe useless people ne iran ta wẹ imẹ mu ni. Iran ye na ebo vbe eke ne imẹ ye na. Mẹ ma love iran. Imẹ use amọ iran ya freshen up. Ya nọ nuẹn, ya mudia khẹ, ya wa page ni, ya mudia khẹ the love of my life. Hey. Okpia ne imẹ khian marry ne ọ wa rre Nigeria na. Imẹ ko wọ ẹmwẹ na ya watch nẹ na. Ọ gele love mwẹ rre Nigeria. Love ẹ. A e gbuẹ evba. Ne ọ rre Nigeria ne egbe ma khọ, de igho ne u rhie ne uwẹ gha love wẹ, ọ gha kọ. Igho ne ọ kọ suppose ne uwa gather ne uwa ya ru ebe, wa zuọ ye zuọ rre evba. Okpia ne ọ rre Nigeria, ẹ ka be, ọ siẹ ne ọ na gele post wẹ ye Facebook. My sister. Ọ ya ni gbuẹ evba. Yeah, every week, sometimes a month, ẹmwẹ ya rre igho gie because ọ ma easy. Ima wẹ wa call mwẹ video call, ma wa gbe okiekie. Family ọghe iran gele love mwẹ. Erha iye everyday iran call mwẹ, wa de card. Evba wẹ na wa ba ẹku lọla. Avbe family ne uwẹ ghe na, ẹ gie I gha gie iran rre wẹ. Avbe boys ni rre Nigeria, even ke ẹvbo ebo vbe zẹdẹ exist vbe ẹvbo ebo, ne imẹ tama uwẹ. Ẹ gie rhunmwuda ghe ebo family ọghe gu wẹ guan vbe ya, wa ọghe maybe iran love wẹ. Ehẹ, eni ọ gbe church sẹ vbe ẹghẹ na. Nene ọtẹn iran, ẹ mobọ gbe church vbene family iran gbe church. Iran i support the man, make you take that. My sister, forget that story. Forget that matter. Ima ẹ sha. Nene love si ni mẹ ku lele, mẹ understand. Imẹ vbe ne ọ wọrọ owa. I ya gha to nian. Ọ de to wu wo ghi khọ sẹ o. De ọ wẹ vbe ma because wọ vbe zẹdẹ akpokpia rhie owa rre. Ọni owa ne ọ wa pay yi. Ebo ni wa gbe okhuo ladian okhuo school. Eh? Obun mu ẹ ni. Because ọ miẹn okpia ne ọ ma rre ẹba na, ẹ lele, ọ wẹ fine boy yẹn, fine boy nẹ. Kọ. Ebo ni wẹ ghe ni, wẹ sẹ Nigeria nẹ, wa gba, ọ mu kọ, wẹ mwẹ wo, vbene ọ ya dump wẹ. Ẹ vbe dump mwẹ, egbe mi na ni vbe sunu, family ọghe iran gele love mwẹ. Avbe iye avbe ọtiọnrẹn ya call mwẹ. Ẹ ma ta. Eni echẹcho ne iran gbe, e family boy, ọ gbe echẹcho sẹ. Si mẹ. Ah, agbọn si ọmwa. Ah! Egbe wa mọ, wẹ wa mọ e computer ne de ya gbe si ni mẹ a rre, ọ ma vbe di mẹ exist. Wẹ a khin computer na nọ wa wu wẹ ma wẹ computer job wẹ wa wu. Ija. Ẹdẹ gu ẹzọ mwẹ vbe pa ghẹ, a i li ọkpa dẹghe iso. I gha wa do mu orhiọn yọ, a ki ọkpa ba na. Evba ni gha khu ivbi akhian ruẹ. Ẹ na wa vbe I gha babọ ye edian, I vbe babọ ye edian. Be wẹ wa obọ si mẹ. Be ne ọ wa wu wẹ gbọn na. Wẹ wa piẹn, I ọkpa wa ni, okay, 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 mẹ wa bẹghe wẹ wa pi click sin. Evba ẹghẹ uwẹ ya account wẹ evba wẹ ke. Ija, ovbi a ya zẹ ovbi rota khian ya ma mwa ẹ. Ovbi epa la ọ, ẹdẹ. Ne ọ ghe wẹ wu piẹn eba na, ma ẹghẹ underground work wẹ wu, ọ ghe ya wu computer, wẹ ke piẹn igho ladian wẹ computer na, underground wẹ ya miẹn igho. Ovbi epa la ọ, ẹdẹ gu ẹzọ mwẹ. A i li ọkpa dẹghe iso, iran na ma na disturb iran, igho ladian efe agua kan na, a i vbiẹ miẹn igho, a i vbiẹ ya. Ọ ma, na do miẹn wẹ, I do si wẹ a yọ, Ẹdo wẹ na do tuẹ gha vbe ọkpọ, ya ghi, I ya yọ na ya sẹ unu, wa tọ kpẹ. Mọ, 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 eveke, mẹ, mẹ eveke, ọ, no, me last week. Ọmọ na. Okay, wẹ ma like anything. Ede ni fi kpọlẹ. Ke via ni ladian. Uwẹ wa viọ ya ghara. Emwi ya gue wẹ. Ime wa yi computer wa gua owo wa vbe wa wo da grand a collect. Ede ni fi kpọlẹ na ya sẹ unu ghẹ. Oh boy. Koyọ, ọ te sẹ de a. Ori ai. A dia ye wa dia ye. Confirm. Mẹ vbe trust wẹ. Obọ ma ya ko sunu ya ma, mẹ khian ti do sa yọn nuẹn. Tobọ wẹ sẹ nuẹn ẹ ti. Ẹ o, confirm, confirm, confirm. Ẹni si nọ. Iya mi ya kọnkọn na ẹ. Ne ọ ye fi emwi ghẹ ebo ọkọn kẹre. Obọ. Iran na ne wẹ ivbi ọkhian ru, ma de emwi iran sa, iran ru owa. Eya, ọvbokhan wẹ khin, avbe eviẹn iran ye owa. I position da dọghe ye kene igho mwẹ a na ko ladian. Baba. Even ọmọmọ ghi mẹ ne ọ wa rre Norway, ọnii wẹ iran rre vbe akota na, mẹ wa vbe khọe na, ọnii a wa vbe a rre. Norway. I gualọ ifẹn ọkpa rhie ẹre ye, Norway ọ ke dee na. Eh? But make you still position me na. Wẹ ghi wẹ lu igho vbe iku vbe ẹdẹrriọ egbe. I na ye ne ovbi ogue, agbọn I nẹ mẹ wẹ bọsẹ ma meet up lele wa, ma go underground, you know. But position me. Wa na rherhe okhuo gbe na. Ne I vbe a rhie eki nuẹn. Ovbokhan wẹ rre owa ya, I do mu ọkpa nuẹn, wa khian khian hẹ. Ọ te imẹ do rhie akhuo wẹ vberriọ. Ọni gu mwẹ wẹ ne imẹ vbe do mu okhuo wẹ rria. Oko. Wẹ ka sẹ eni a, eni emwi ya ma, ẹ wọrẹ a ye pa ye. Wo ya vbe rere rhie okhuo. Mẹ. Ahan. Osanobua, na ru ugbo. Obi yọ bi tọn. Osa ne ọ ya agbọn ne ọ ya emwi, emwi ne ọ danmwẹ vbe orhiọn, la Baba ne u do wẹ mẹ. Vbe ne Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan. Wẹ ọkpa sẹtin miẹn ọmwa fan. Emwi ne Baba ne ọ la wo wo, ne u ye ne emwi ne ọ danmwẹ vbe orhiọn, la ne u vbe rhie ọmọ ne ọ danmwẹ vbe orhiọn ne u rhie mẹ. Ọ bi yọ bi tọn, ena ya mẹ nọ rẹn vbe ne Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Na wo wo ne u wẹ mẹ vbe Jesu. Na wo wo Baba, ọ bi yọ bi tọn. Ẹmwẹ emwi ọkpa na nọ wẹ re ne u sẹtin ru ne ọmwa. Wẹ ọkpa zẹ odẹ ye ke ne odẹ ye. Na wo wo ọba nọ, ọba nọ mwẹ tuan. Baba, ẹmwẹ ọmọ ne ọ danmwẹ na, Baba ne u do wẹ mẹ vbe ne Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Wẹ ọkpa sẹtin zẹ odẹ ye ke ne odẹ ye, Baba. La wo wo ne u do wẹ emwi ne ọ danmwẹ vbe orhiọn mẹ. Vbe ne Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ. Ọbokhian. Uwa ne ru, ne ru, ne ru, asọn wa van fire, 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 fire. Uwẹ wa fire. Vbe wọ wẹ. Ẹmwẹ mwẹ nua. Vbọzẹ ne I khian na la erhunmwu? Vbọzẹ ne I khian na la erhunmwu? I la erhunmwu ne Osanobua wẹ emwi ne ọ dima vbe orhiọn, ne ọ wẹ ne ima. Erriọ nọ. Even mẹ tobọ mẹ, mẹ wa vbe mu ye erhunmwu, Osa ọjọ mu rre. Eke ma na vbe ya rrie ọkhuẹ vbe odọ ni sef, mẹ vbe khama avbe ọse mẹ. Eke ma wa vbe, ma wa ya rrie ọkhuẹ, wa ta wa ka mu ye erhunmwu. Ugbẹn so ma ke kia nọ sef, a ka wa. Ubẹghe wẹ. Eke ne uwa na ya rrie ọkhuẹ vbe odọ. Ubẹghe wẹ. Eh? Mẹ rre owa, mẹ la erhunmwu. Wa tama mwẹ wẹ eke ne uwa na ya rrie ọkhuẹ. Ẹ ghi te na yi mẹ họ. Eh? Ẹ tu wẹ rre eva nọ, odọ gha vbe ghi la erhunmwu. Wẹ ya rrie ọkhuẹ. Hey, ya, hey, make us have an agreement. Wa ni khian wẹ emwi wẹ na ẹ? Ya wẹ emwi wẹ ẹ? A rẹn de eke ne uwẹ na ya wan yọ, ọ si ẹre na. Kọlọ ye wani. Ne u ya eke ne ima na ya wan yọ vbe odọ ni. Ne u ya te fire, fire, fire. A mu evbare ke vbe owa na. Evbare wa fire, fire, fire. Kẹrẹ ike, ọ ike na, na ghe fi ẹre gas na, a ke le evbare. Ne u na fire, fire, ẹ nene fire, ẹ nene ke na ya wan yọ. Ẹ na miẹn ni sa ghe si yọ egbe. A mẹ ke Osanobua ya. Ẹ ovbi ebe na wẹ na tie emọ wẹ tie Osanobua. Eke mẹ na vbe dọ imẹ vbe odọ, evba na vbe tie. Osanobua ma vbe wan ni, I got the whole world in this, you know, in your tag na ya. A mẹ ke na khuẹn ọmwa, a dẹgbe obstruct mwẹ, wa ya mwẹ ke ma dọ ke Osanobua ya. Bẹ ne I ye na, uwa gudu mwẹ, wa san fi uwẹ ko mwẹ. Ne u do wẹ na san fi uwẹ ko ghi ye ne u ye na. Ne uwẹ, ẹ ghi ne ọmọ ne ọ de fi uwẹ nene ko, ne ọmọ sẹ ladian. I mean, ya fi ẹkun, ya fi ẹkun, ya fi ẹkun. Egbe wẹ mẹ ya fi ẹkun nẹ. E de ni na okpia ne ọ wan yọ banna. De vbe uwẹ gele ya ta wẹ, ne imẹ mu ye mu ye ebe na. Ne uwẹ wa tie Bible, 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 Bible. Mẹ a gele mu yọ vberriọ. I ya rhie vegetable kẹkẹ vbe, avbe pumpkin leaf uwẹ viọ rre, mẹ vbe ne wẹ rhie ebe vbe oha. Mẹ na gele vbe mẹ rriọ ni, ẹ stand mẹ khian mu, mẹ khian na mi sa ghe khian supply nu. Take your time. Ah, bọ ni mẹ họn mwẹ. Are, uwẹ da ko kpia vbe vbo ya? Awa, Jesu mwẹ wa ni dan. Then what's the meaning of that? Why not tell me show do kpia no rie wẹ you wa na? U da u fi werriẹ, ẹ u ka ye. Because every ẹdẹdẹgbe, ọ ya ya wan yun. Eh? Ne na nọ ni mẹ mu mẹ ya supply wẹ. Nọ na ke wash and take na, wash and wear. A khuẹ ya rhie yo, I ya khuẹ disappear. Wẹ mẹ a tie mẹ, ẹ te ya fi ẹkun. Ah, ẹ de ọmọ ma si ẹ, ni ma na sẹtin mu, ne ọmọ ma, ọmọ ma na. Ẹ, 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 di ma oni gbẹgbẹ ma ri. Fine girl. Erriọ na wẹ sia? Ẹ, wẹ ma rre egbe vbe odaro. As if I've not been here for so long. Ma miẹn wẹ dẹ, u wa da sẹ emwa. Yeah, what's up? No problem. Ah, no problem now. You are like you. I see. No, even who are shy, okay? We are going to be friends, okay? I can tell you because me the appointment. Na be tie him. He like you. I don't need to beat around the bush, okay? Just, well, no, anytime we are day, wa press a bell number 8. But you can just stop by to say hello. That's it. Okay? Ani alọ kọ sẹ, money is do agbọn yẹn. Cause he give me, call me, I can point to me. Issue we stay here. Okay, sister, we're not. Have your sister no. Forget about that. Don't bother, okay? Appointment to go, come and drop you anyway. Don't worry, don't worry. No, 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 don't worry. I mean no harm, okay? I mean no harm. Madam, no, take Get down, let me take care of you. So don't worry, I will take you to the appointment. Appointment, they can over here, but after that. What's your document? We man stand to gbé mi, ó gbé mi. Vbene uwẹ mose na, ọ hẹn gie ọmwa fi uwẹ emwi. Ọ gha danmwẹ, enọba mwẹ ya rhie nuẹn ban, u tama mwẹ, I tie sanko nẹ. Egbe ọmọ a, de ne sister, ne sister ma baba nọ ni khin. Ọ ye obọ kan wẹ, tell me. Okay? Ẹ worry, ẹ worry, ekere ọdọ owa nọ, owa, wa miẹn owa tota yi. Owa ne ban mọ ọkpa, to dukhun kẹkẹ vbe ototọ mọ ọkpa rre hia. Imẹ rọ na, 'cause ne u gha desi, imẹ ki na de, mẹ rhie vbe ne u gha desi na. Mẹ rhie ban na, 'cause a ku ni rhie vbe owa. What? Ah, where you at? At this time of the day? Ẹ ku rhie vbe. Shit, you see what I'm talking about? Dẹghe ni guan kan na hin. Ẹ na ye tell me ni sister, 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 a wa nọ gbo ẹ, ẹ ku ne u rhie evbare, a wọ nọ na, a ku ne ọmwa do drop wẹ vbe owa. Ẹ, 'cause tell me ni a rhie mẹ ọsẹ nẹ. 'Cause, ah, okay, for the appointment. After I drop you, the appointment, wa through me, I dey wa rhie restaurant ọkpa nọ rre evba, okay? Wa try, wa take one or two things, okay? What's it, brother? What's it, brother? What's it, brother? What's it, brother? Vbene uwẹ rre ria na, today is just my lucky day. I wa ghọghọ imiẹn wẹ vbe na. What's it, brother? Come. What's it, brother? Oh, okay. So let's go to Ẹgui o, wẹ ta wa hurry ban. So, what's it about you? Blessing. Ah, Blessing, yes, I remember. Beautiful name. You like a love enemy. Blessing. Fine name. Go. Come, brother. Blessing. Love enemy. So, what would you like to take? Anything. You know, anything. It's not matter of where anything. They have everything. When taste you, when you like, just mention. Anything. It's okay. Anything at all. Oh, please, sir, I would like to have, do you have assorted? Yeah, assorted pepper meat. Okay, sir. Yes, I would like to have assorted and one bottle of wine, red wine. Red wine? Yes. Okay. I'll bring it in a minute. Okay, thank you, sir. So, ẹ worry, emwa na, anytime you need anything, wa dey piẹn bẹẹ na, they will open the door for you. I like, you know, your dinner. Okay. Okay. That's nice. Wow. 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 This is That's assorted pepper meat. We have the Okay. Thank you very much, sir. Oh, yes. Come. So, feel free. Take care of yourself and, huh? So, come. Wa hold your own top now. Ah, come here, go, man, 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 man. Iwẹ wọn na. Iwẹ wọn alcohol. Ẹ wa. Ah, okay, sir. Please, you have mineral? Yeah, I have Coke, Fanta, Schweppes, Orangina. What do you? Okay, Coke. Can Coke, sir. Can Coke. Yes. Mami, come. Eh, welcome. Egbe o. Ẹko ẹ ye obọ kan mwẹ na. Ẹ, vbọ sunu yi, ẹ girlfriend wọ khin. E girlfriend, e girlfriend ọkpa, boyfriend nọ. Ah, wẹ wa wẹ nene na. Wẹ mẹ phone ye otọ ne ogun mwẹ gu wẹ guan. Ii, ẹ wa ya ẹmwẹ abi a ovbi ya ẹmwẹ. Vbọ sunu na, uwẹ wa za wa o. Ya wa bẹghe ọna na, ikhuo mwẹ ye wa ria. You mean it? Yes o, your present is not good at all. Amẹ wo wa wẹ kẹ ma love wẹ. Wẹ vbe sikẹ mẹ. Hey, don't touch me. Iya, wẹ. Egbe wẹ wa irritate mwẹ. Ẹ yo bọka mwẹ, wọn ni gho ni ya do yi mwẹ a. Wẹ khian bu mẹ nene obọ fua. Wẹ kẹ wẹ mẹ ma love wẹ at all. E love ni dẹdẹ rọ ka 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 ka. Ṣé wẹ kẹ? Ọ wa do mẹ vberriọ ni mẹ ma. Dọ dọ, uwẹ nẹ mọta. Ighe wẹ mi na ebo. Ebo, I love iran. A wa rhie iran igho, wẹ na wẹ rhie mwẹ igho na vbe selfie. Wẹ na exhibit ye owa mwẹ. I don't love you. Ah. Jesus Christ. But ọmwa ne khui mẹ, ọmwa ne khui mẹ ghi na, wẹ na ghi mẹ na ghe boy. I te fọfua. I ka tama wẹ wẹ, imẹ ọdọ ni hia marry vbe Nigeria. Imẹ ghe wẹ vbe na ebo, I ma love wẹ. I ka tama wẹ wẹ love ni ẹrọ. But wẹ ma ka tama mwẹ before wẹ. I ma ka tama wẹ wẹ mẹ ma love wẹ. Okay, wẹ ghẹ rhunmwuda wẹ mẹ khian na te gu wẹ guan, wẹ mẹ ma wẹ khian ta wẹ banbanna. So ọ ghi zẹ wẹ avbe matter na ya ni wẹ wa ta lọ na, wẹ ne wa fan ya wa kua. Mẹ present. That's wẹ ma sure, wẹ ma sure, wẹ ma ka sure ni mẹ ever since. Hey, wa ghe mwẹ o. Wẹ gu mẹ guan. Ẹ o yan. But wa. Wẹ ta ni mẹ na yan, wa jẹ, wa vbe yẹ ko wa ya fully mẹ. La wo wẹ mẹ wẹ la. Aguan. Uwẹ mẹ mẹ. Iwẹ mẹ wẹ la o. You love me. La o. You love me. Abeg, get your book, man. Ẹ do put it over for her. Koyọ. Ne ya vbe ye na. Wa vbe rrọọ. Gba wẹ ya fian ọta. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ na khin, nene emwi wa ka bọ wọ rre mwẹ vbe orhiọn. Ne iran rẹn wẹ vbe owa na, ikọbọ, ekpini, anini ne ọ ka mwa sẹ ne I wa miẹn vbe obọ wẹ. Ne iran rẹn wẹ ma miẹn sẹ 1000 euro vbe obọ wẹ. Vbe ọ sunu, vbe ọ khin? I ni winna, I ni winna. De te ivbi mwẹ wẹ ya assist wẹ na. I te behave vberriọ, ne I na miẹn iwinna ne ọ si ẹre la ọ. I miẹn iwinna ne ọ si ẹre. Umigo, ena ya ne uwẹ na wa sin na, ogo mẹ guan, na tu ya do mu mẹ o. Wẹ wẹ ne ya ya yi ẹ. Wẹ wẹ ne ya tama wẹ ẹ. I miẹn iwinna na, I miẹn iwinna, believe me o, I miẹn, believe me. Ọma, iran vbe nian o. Vbene na miẹn wu, ivbi ne uwẹ miẹn ke ma mwẹ wẹ miẹn iwinna. Ya tie godfather mẹ vbe owa. I gha tie ẹre nẹ, ọ na ru emwi ne ọ kẹkẹ ne ọ wẹ ne ọ ya miẹn iwinna. Ọkpa nọ eva nọ, ẹ na miẹn wu miẹn iwinna ne ọ ya rrie eke mwẹ bọ owa vbe Nigeria. I gha họn, I na wa họn. Emwi ne a ru ẹre, u khian believe am. Ẹ vbe try. Wọn, ẹ ọ dẹ. Vbene wa ghe wẹ na na, wa jẹ ma na rre busy. Yẹ ke, ya dẹ ke wẹ. Ah. A vbe miẹn igho obọ ọmwa, a ma na tie godfather na miẹn igho. Erriọ a wa due na. Iran na nọ a gbẹn ke vbe internet, iran zẹ yọ, avbe ebo ne ọ mu oja, iran lọ rria rre vbe agbọn. Kọ, sister. Kọ, sister, bo khian. Kọ. Khian o. Odọ ni ya vbe vbo? A vbe rrọọ, sa wẹ sẹ. Kọ. Bo khian. Aye. Kọ. Iyowu ga mẹ, iran ne gha tama mwẹ ne ọ sunu. Kọ. Ẹ oka o, ukpogieva, ẹ ukpogieha. Ọtẹn mwẹ khama mwẹ wẹ ẹ miẹn ọghe pastor ọkpa ne irẹn ma lele, rhunmwuda mwẹ ke ọghe ọbo, iran wẹ irẹn lele ya, egbe wa wọ mwẹ, I lerhun, lerhun, lerhun. Kọ, ọnii ne uwẹ ta ni, mẹ ma, ọbo ohẹn, Eni rhọkpa odẹ rre evba. Eke ne odẹ ye odẹ Osanobua, wẹ tobọ wẹ vuọn ne erhunmwu. Tobọ wẹ viọ igue sotọ ne u na erhunmwu. Ne u te emwi hia ne ọ da wẹ vbe orhiọn ne u tama Osanobua. Ọ wẹ nuẹn. Erhunmwu ne uwẹ na ne egbe uwẹ, Osanobua khian sa. E pastor ọbo ne uwẹ ta ni na, a i mu obọ miẹn ọghe ibeleku, ọghe bun sẹ uwẹ ya fẹfẹfẹ. Vbene uwẹ vbe ye oghugha mwẹ sẹ, vbene uwẹ vbe vuọn ne erhunmwu sẹ, ọ ma i vbe khẹke wẹ ọ tie uwẹ vbe owa, ọ ghi vbe do tie uwẹ wẹ, erha irẹn ye ọghe ọbo, erha irẹn ye ọghe ohẹn, vbene uwẹ tobọ uwẹ na wa asọn a rre wẹ, wẹ deba usun ẹmwẹ ya vbe prayer warrior na kha vbe church na. Wẹ na ye vbe gie ọtẹn uwẹ ne ọ ya yọ ni, wẹ na ye vbe dẹdẹ danmwehọ, wẹ ye vbe tọ ni ma wẹ vbe phone. Erriọ ọ khama mwẹ, erriọ ọ tama mwẹ. Wẹ vbe vuọn ne erhunmwu, mẹ a vbe deba wẹ vbe ne erhunmwu. Erhunmwu na na ne egbe ọmwa, ọ sẹ. Sẹ ghi na, I na erhunmwu, erhunmwu vbe ya ye uwu Osa wẹ. Ye ne erhunmwu kakabọ, Osanobua wẹ emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ da wẹ vbe orhiọn. Kọ, tọdafẹn. Ina, ina. Ọdọ ne ọ rrọọ. Ọni, irẹn dede gu imẹ rre ne imẹ ye yeye. Gu mwẹ rre ne I ye yeye. Ọ gha wẹ ne imẹ a le erhunmwu emwa, ọ ya lele ọse ẹwaẹn. Irẹn rre ne imẹ ye yeye. Kọ, ẹ worry. Erha ikpia ye, ẹ worry. A na erhunmwu wa vbe ne uwẹ, u vbe na ne ọdafẹn. Osanobua rhie obọ kan orhiọn, u vbe do ghẹ, ọ do deba wẹ, wa i gba ne erhunmwu, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi do uwa vbe orhiọn, Osanobua i do wẹ ne uwa vbe gberra mwẹ. Ọmọ, ko se vbe iye, ko se. Ugba wẹ ya fian ota. Ọnii Enibokun mwẹ ne ọ khọkhọ nuẹn. Ko yọ. Ẹhẹn, mẹ do si ẹmwẹ tama. Zẹ vbe iyo ne ima gba zẹ vbe ẹdẹrriọ. I na wẹ a tie godfather mwẹ wẹ ọ na ru mẹ igho. I tie godfather mwẹ nana, ọ wẹ emwi ne ọ ru nẹ, ọ gie uhunmwu ni, ọ gie ẹgo mwẹ nẹ, uhunmwu ni vbe sọnnọ obọ nẹ. So, ọ ghi igho nọ. I gha rhie ne u na rhie, u na lalọ miẹn ẹre nẹ. Keke ne u mudia yi, erriọ ẹfe khian ya bu wẹ rre. Sure, wa winna. Ija, ọ wa winna, ọ ma wẹ miẹn abe vbe okhuo. Baba na nian, wẹ ye rhan uwa ne imẹ rhie yọ. A gian bibi ẹre. Rhan uwa ne rhie yọ, keke. Ẹhẹn, ẹ ni igho ni suẹn rre ne ọ ya like mẹ bọ. Ẹ, u ka vbe ta ẹre na, ẹ, ẹ, sunu. Ọ wa ma vbe u gia ye vbe ta. Kẹdẹ rẹ na kpa, keke ne u mudia yi, ẹfe, ọ hẹ wa bọ ma rre wa. Wa ye rre ọni wẹ te wẹ. Emwi mwa na. Ọ sẹ na lọ vbe uwẹ. Mama vbe so wẹ te a fian na ya ni ma ye mi ni o da yan na. Ọmọ na gbe ya da yan na ba lọ fian. Wẹ si, ẹ lọ vbe uwẹ. Wẹ ghi igho ni ka rre nẹ, u na fi ekhọe werriẹ emwi a wẹ. I fi werriẹ emwi, wẹ worry. Ọma. Ọma, mi a ko better na. Ko yọ. Iran na, iran easy to be avbe ebo na. Then iran gele werriẹ, iran gu mwẹ tie godfather ye emwi iran. Iran miẹn vbe ẹdẹrriọ, iran khian ban nọ amẹ. Vbene u ya kpa kan mwẹ owa na, I ma understand. Imẹ ya kpa kan wẹ. Uwa ru mwẹ, ru mwẹ, uwa zẹ uwa kpa kan mwẹ, vbe ẹdẹrriọ ne ima vbe khuo mwẹ ladian wẹ, da ọ sẹ mwẹ ọ ghi ye mwẹ la owa, ya ivbiẹ. Mẹ ma, oduẹ ma ye, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, oduẹ ma ye vẹ ne imẹ. Vbene u ya ru mwẹ ọnii na, wẹ ru imẹ, mẹ wẹ te wẹ ru imẹ, wẹ wa kpa kan mẹ wẹ te mẹ fisi gi imẹ yan wẹ. Wa ni, owa na mọ vbe a sa yọ, wẹ vbe wẹ na. Lare da mwẹ, da mwẹ do, ẹdun mwẹ dẹgbe ẹmwẹ ne uwa sa yọ owa na. Ma emwi ne I ta na. Okay, zẹ vbene uwẹ na ya sa ye, wa na hin ya gbe mẹ ọkan. Ọ zẹ mẹ a gbe ọkan, you don't understand. Lare, ọni wa sẹ, wa, ẹmwẹ ne ẹdẹgbe ta gberra, ta gberra, wa miẹn nẹ. Ọni khama wẹ na, ma bẹghe igho ni nọ wẹ re ni. 2 months ago nọ wa dẹ, gbe a dẹ igho ni nọ wẹ re. Ma bẹghe igho ni ma na lele wẹ re, ẹdẹ la wa na, uwa ẹko wa lẹ emwa na gberra, uwa, u na miẹn u ma rẹn emwa na. Ọni, ma emwi ne I ta na. Ọni, rhunmwuda igho na wẹ, ọ wẹ na lele. I wa wẹ mẹ wẹ, so, ma gie igho ni lele wẹ re, wa dey important. Ẹmwẹ ne wa te ta mi nẹ, I gia mu a ye emwi tẹli na gbe. I gie igho ni lele wẹ re, ọ nọ dey important. I ghi tẹli, wa mẹ mẹ ni. Kọ sẹ mwẹ bo khian. Iyan o, te sẹ dẹ a? Kọ, sẹ di wẹ vbe ye. Ẹ sister rọ. A i vbe yan mọ yi. Ii, Elliot nọ na. Ọ ma wan fo nẹ. Wa khin big boy nẹ. Yes na. How are you? Elliot, oya, do tota ye dia. Kọkpa gie dia. See, I. Kọkpa gie dia, big boy na. See, I. Ọwọ wọn fo nẹ. Mi gbọ wẹ de. Wẹ se. What is the secret? So you go there, ma me. Ma me. Egbe ọkọ pẹ na. Obọdọ tún ẹ. Obọdọ go there, ma me nia. Go there, ma we. Torí obọ da wẹ. Ugbe vbe mu okpia ne ọ ma rẹn ne egbe khian. Vbọzẹ ne obọ khian na da wẹ. Avbe nene ọ sẹ ne imẹ viọ khian. Imẹ emwi ne ọ wọrọ owa. Wẹ especially uwẹ na, uwa ne uwa sa yi, ukpẹkpo ladian, ukpẹkpo ladian, uwa sa ye owa. Ọ vbe amwẹ mẹ di ne ọ ya khu uwẹ ladian. Ẹ ne ogbekpo a rrie Norway, akhuẹ ogbekpo a rrie Denmark. Igho ghi vbe rre odọ, wẹ i vbe gbekpo a rrie na. Sẹmẹ. Aye tuọ ni. Sẹmẹ, egbe wọ. Egbe wọ wẹ, ghẹ rre Elliot na. Ọ ko do tota ki ma nẹ. Iran ma fọsẹ ne ọ mu ẹko mẹ. Wa fọsẹ ne ọ mu, ọ ma na serious, my sister, u si ẹ. Uwẹ wẹ ni. Uwẹ wẹ, a ni khobia ne ọ mu egbe agbọn a. Uwẹ wẹ. Wa wẹ vbe ne uwẹ mwẹ na, ọ ni khọmwa ne ọ mu egbe agbọn. My love, good afternoon, pa dọmọ. Wa tọ. Yo, dọmọ pa. Avbe ne tu wa vbe na. Yes. Come on. Erha mwẹ. Wa tọ. Wa tọ, baba. Wa tọ. Ọbokhian, baba. Wa tọ. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Dọmọ, mommy, come. Come, Jimmy. Ada for me no. Ah, I dẹghe. Igbe ya ye wana wana. Abi. Dọmọ. Hey, baby o. Baby rọ, ima wẹ ma ka sẹ dia yan rre school, ma ya pick iran vbe 4 o'clock ba. Ah, okay, come. Baba, I gele wa ghọghọ, vbene u gele do a stay ke family iwẹ. Ẹko, ọ gele wa sẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ, ọbokhian baba. Wa tọ. Dọmọ, sir. Akọsẹ, ẹdẹ wẹ, owa ma ma wa kpọrọ ugbo. Ọ na sẹ na wẹ ne I do stay ke family mwẹ. Wa ta wa nẹ. Because ima nọ vbọ, ima nọ ovbi mwẹ vbe do, ovbi mwẹ vbe do miẹn ọmwẹ. Ọ vbe do a tie mwẹ uncle. Yes. Iran wẹ social, mẹ social. Ọ vbe do a tie, ọ vbe do a tie social daddy. Mẹ nọ vbe nẹ kuọ mọ, a vbe do a tie mẹ uncle. So if I go wa gbe a wa lọ. Because iran wẹ, iwẹ ibiẹka na miẹn ẹghẹ na. Emwa ne iran miẹn ẹghẹ ya. Ah, daddy, daddy, daddy. Daddy, yeah. So, ini ya fo, ya vbe a di do mistake, Wẹsi, mọ. Wẹsi, baba. Wa tọ. Dọmọ, sir. Wa tọ. Ọgọ de wuro ta, ọbokhian baba. Ẹ, wọ wẹ vbe die, vbe die na. Egbe ya wọ mwẹ ra mwẹ. U ma de gidi wọ kan bana ni, a ma miẹn ọgbọ mwẹ obọ fua. Because ekini die, ekini kede, I ma hẹn. Ọ wa ru mwẹ kpaka, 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 kpaka. Ọ gbe iyẹn mwẹ odọ, irẹn khian họn mwẹ vbe Nigeria. Ekini kede, ekini die, ekini kede nia, I ma hẹn. Dẹghẹ, ma dẹghẹ ne imẹ na ta nia, ya rhie obọ kan nene obọ ọ rua ẹre fua. Wa la ghwoghwo ne uwa gu mwẹ, wa gu mwẹ vbe deba mwẹ ye ivbi, I gele kakabọ wa iwẹ muẹn, wa la ghwoghwo. Wẹ mu uwẹ vberriọ otọ. Ọni sẹ, wẹ I gha rhie obọ kan mwẹ, mẹ ka tama uwẹ, mẹ ma love uwẹ, mẹ mu okpia ne mẹ hia ma rre vbe owa na, vbe Nigeria, mẹ ne ma love uwẹ, ẹ rhie obọ kan mwẹ la ghwoghwo. Lọla. Ọvbokhan, wa tọ kpẹre. Pardon mọ. Odẹ ghẹ ẹmwẹ agbọn na. Ẹdẹ wẹ ma ẹke na rrie, ọ ẹke na kede. Zẹ vbe isi, zẹ vbe nọkpa. U ma rẹn ne ọ ma ruẹ egbe. Ilele Ẹdo. Na wa dede. Odẹ ghẹ ne ọkpẹ na ya je iguẹsin. So, ukpo ruẹ nọ, ne u khama rẹn ne ọ kpaegbe vbe iguẹ. Wọ, zẹ vbe ilele Ẹdo. Dọmọ pa wẹ si kakabọ, rhunmwuda wẹ nọ, ẹ mọ te mu ẹre iguẹ, rhunmwuda wẹ nọ. Tota. Kinebo, wẹ sẹ baba. Wa tọ. Wẹ sẹ. Dọmọ sa. Ọbokhian. Dọmọ. Ye, ọna ria mwẹ mu wẹ. Uwẹ bẹghe ọmwa ọsán ta ta ta, u guan emwi na okhuo, u ma rẹn ẹdẹ na, ọdafẹn ọse mwẹ wa rre. Eva, ehun na, ehun na, ehun na. De nọ i kan ya kan emwi ne ọ sunu vbe owa ima. So, erha uwẹ ya report ma avbe ọse wẹ nọ zuọ vbe ore. Iran miẹn mwẹ ya tu iran, I wẹ iran ya answer mwẹ. Iran vbe answer mwẹ o, iran ma vbe answer mwẹ o. Ọ ma kan mwẹ o, ọ ma rhie emwi rhọkpa. Wẹ ko, e sakpa na wẹ. Erha uwẹ ya gossip mwẹ vbe outside. Esapa ma khin, okay, ẹghẹ u ma rapa, okay, unu kpa wẹ miẹn wẹ, wẹ miẹn bros vbe ọvbokhan eba na wẹ ọvbokhan ọ fi obọ fua, wẹ miẹn ẹse yan. Sister, bokhian. Kọ. Kọ. Aye, kọ. Bokhian. Aye. Ite, egba emwi ne ọ sunu vbe gie owa wẹ, ọ ya mwẹ ire, ma mu koko mu ẹre, ma vbe eni erhunmwu kugbe. Wẹ se, wẹ se. Kọ. Ọdafẹn wo? Ọ ladian ban, ma vbe rẹn eke ne ọ rrie. Ọ ma gie akpẹgbe na rre nu, ma vbe rẹn eke sunu. Wa do. Wẹ se. Ọ wa rre. Dọmọ o. Dọmọ, bokhian. Ubẹghe. Ubẹghe, ọtẹn mwẹ, ubẹghe emwi ne I tama wẹ. Wa vbe ghe emwi ne ọ viọ mwẹ obọ nian. Ọ rhie ma wẹ, iyẹn mẹ wa na sin. Ẹ wẹ pa mama ni yẹn wẹ, I rre na wẹ ni vbe do gualọ erhunmwu. A na judge mẹ ba wẹ. Enu, I rre ni do gualọ erhunmwu, ne u de kpa ne ọ sunu vbe gie owa. I've been missing you. You okay? Ẹ o, pardon. Ubẹghe ne I tama wẹ. Ubẹghe ne I tama wẹ, ghe ne I wa ye egbe ya khian ẹre. Ya ye egbe mwẹ khian ẹre. Ẹ wọ na. Ẹ ru wa na vbe church. Ẹ wọ, ma mu ya Osanobua bọ. La, epa, o, epa wa wa rriọ ni ba ẹre na. Abi ni ke ba ẹre wẹ amọ. Ẹ o. Ubẹghe wa ni vbe church wa. Wẹ na vbe ru nia, wẹ viọ na ye otọ na. Ọ ma vbe ru. Nene ru mẹ vbe na vbe keke vbe sẹ ire na. Wa, la wo. La wo wo da. Ubẹghe ni ye owa, ubẹghe. Kpaegbe, kpaegbe na ni, wa mi no Osanobua ẹtin. La rri vbe otọ, vbe otọ. Wa wa. Ẹ o. What's the problem? Ni ma ni mu Osanobua. No, wa la vbe borehole na. Ẹ wẹ vbene imẹ ya wẹ gbe. Ẹ o, ẹ mi ne Osanobua ẹtin o. Ẹ mi na mu ye Osanobua vbọ. Osanobua, come. Osanobua tomorrow God. Ẹ wa na, ẹ neighbor mwẹ gu ighe la wa ghe ya ghe. Ẹ mu ogojo to kia leru. Kevin na jẹ na gu egbe. Ayọn na. Ọkhọ, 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 ọkhọ. Awọ kpara ayọn na, wa fi ma ayọn werriẹ, ni ke da wẹ ama poison mwẹ dẹ. Ma fi ẹ werriẹ. A ne erhunmwu ye Osanobua. Ọ miẹn ke na sọ fo. Ẹ wọle, wẹ emwi ya ye Osanobua wẹ emwi. Ẹko. Ọ da vbe nuẹn. Kọ. Vbe eni Jesu. Ọ bu yọ bi tuma ma gbọmọ ma rọ wẹ baba ne baba. Ba ma rhie ẹdagbọn wẹ ẹdagbọn. Iran vbe ọdafẹn ma na do rhie ye obọ vbe avan na baba ne baba. Erriọ ẹdagbọn ọtẹn mwẹ vbe ọdafẹn na rhie ye obọ baba ne baba. Emwi ne ọ rhirhi a dian vbe orhiọn, baba ne baba ne u do ya khin ne, ne ọ furre ne iran vbe emwi vbe ọkpa Jesu Kristi ne ọmọ wa fo. Baba ne baba, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi sunu vbe gie owa na, I wẹ wẹ ọkpa ẹkan, ọ khian sẹtin rhie ọfurre, ne u do rhie ọfurre ne iran, baba ne baba. Ena ya ma nuẹn, vbe eni vbe ọkpa Jesu Kristi ne ọmọ wa fo. Isẹ. Ubẹghe, ubẹghe ni ye, ubẹghe ni ye. Wẹ ya lovbiẹ. Ubẹghe ni ye. Wẹ la owa na lovbiẹ. Osanobua ru mẹ ya. Wẹ la owa, ghe ma koko rhie la owa. Ghe ma koko rhie la owa. Do eru de ni wa yọ na ya gbe ye ma gbe wọ mẹ. Ghe ma koko rhie, ghe ma koko rhie la owa. Peut-être bien qui ou quel a décidé d'abréger l'attente de mon peuple. Bonjour, Troy. Il y a des bonnes nouvelles ? Bien prévu pour le côté peut-être notre, de la couverture à 72. C'est l'époque où Bill Carter a été en prison. Et pourquoi Cranley a été Hello? Alpha Center. What's up now? Esa do ẹ yo. Wa relax, wa relax. Ẹ, mẹ around o. Mẹ rre France, I do miẹn guy mwẹ. Ọ na họn ta. I vbe khui igho mu nene, ẹgbẹe te na, ne ima like ne egbe ne ota na. Ọ na mwẹ igho ni khọn mwẹ. I vbe do tuẹ na, a vbe do tuẹ ga ọmwa. I vbe do tuẹ. Wọ rẹn enu rẹn, anyhow na. Ọ ma na, bye bye. Mẹ ma mobọ understand. Vbọ sunu? Ena na u rhie ẹdẹ wa vbe ya ta ẹre odẹ. Vbọ sunu? U ma rẹn emwi ne I ya kha, u ma rẹn emwi ne I ya kha. Okay. Ẹghẹ ne ọba ma na tie ẹbọ yọ. Wẹ ne uwa ghẹ ghi rhie igho ne madam na ghẹ rhie igho na, na ghẹ rhie igho na. U gha hia, u vbe rhie ọghe ne madam nẹ, uhunmwu wẹ a tu imẹ. U vbe ye ẹtin wo, wa ẹghẹ ne imẹ ru wa tie. Erriọ wa giẹgiẹ vbọ na, wa invest, wa wọ nọ na, wa wọ na, ho ne u ban kpo na yo, ho ne uwa giẹgiẹ invest. But ọba wa tie ẹbọ yọ, wẹ ne uwa ghẹ ghi asa ne madam, ọ na vbe sẹrriọ uwa rẹn, wẹ mẹ ghọghọ na sẹ, na wẹ baby mwẹ te ọ wa dey okay, na ọmwa ọkpa i rrọọ ne ọ khian disturb ẹre, ọ mẹ tin ru ne egbe ẹre. But eban wẹ ghi vian sẹ. Ẹrọ, ẹrọ, ẹrọ. Eh? De nọ ni mobọ fi werriẹ na, emwi ne ọ ba kha ẹre. I ma understand. Asao. U ma understand? Ha. Avbe caterpillar ne uwẹ viọ ye yan na. Ha? Igho ne uwẹ ya wẹ nene, ẹse uwẹ ya wẹ nene investment. Ẹ o, Laro. Mẹ ka mu ghe, de ghi wẹ emwi Africa, ọ ni mi ghi ye tete emwi egbe mwẹ ya. Mẹ tama mẹ wẹ emwi Nigeria. Uwẹ na vian hẹ? I ma wẹ vian sẹ. I ma vian, mẹ ma vian, ya vian hẹ. Yeah. Wa ọmọ agbegbe ni. Ogie phone mwẹ wẹ a? Wa ma, ẹ ta biẹ ọvbe webo. Ogie phone mwẹ wẹ, avbe ibiẹka na miẹn na, iran fian wẹ phone gbe. Ami aladia ba. Ẹsẹ na wẹ ne ka gu wẹ guan, ne I ke ladian. Okay, abeg. Oh, well, vberriọ, 'cause egbe wa wọ na, 'cause ne wa ya rre since then. Awọ si wẹ. Awọ si wẹ ne uwẹ wa lele khian. No. Emwi a wẹ iran tie Elọla ne ọ rrọọ kẹkẹ, emwi a wẹ iran tie na Antonia. Egbe life ne iran live ni. Ma dẹ, fan wẹ ma dẹ bọ mwẹ at all. Ke u ghe Elọla ne ọ rrọọ na, iran vbe kokpia kokpia ne ọ rre la ẹvbo na. Iran ye wẹ entertainment. And Antonia ne ọ rrọọ, iran wọ ni, I mean, ẹ la ne ọ ma rẹn. Wẹ even ya sẹ egbe rẹ, ọ khian de ticket sẹ. Iran wẹ, irẹn ghi ye agent office, irẹn ghi ko wa tie. Wẹ, irẹn nọ Antonia nene emwi, ukpa, irẹn wẹ, a i ni mẹ biẹ wẹ, rhie ebe mwẹ rre, rhie photocopy rre, a i wa, regular customer, regular customer irẹn wa khin. Utagbe, abeg. Gba be life dara, erha uwa ya live vbe dia. Ẹ i ma te ya live ẹre, e gẹ sẹ eso nẹ, ni o, as in, mẹ nọ wọrẹ ya vbe sẹ mwẹ na. Iran rhie ẹmwẹ ọmwa, ivbi egu iran guan, u ma understand. Iran rhie ẹmwẹ ọmwa, iya nẹ, ọ i kan mwẹ da dọghọ do agbọn, I ma mu iran la ẹvbo ebo. E Blessing je vberriọ. Blessing je vberriọ, piẹrẹ. Ọnii rre emwa ne ọ kpia vberriọ. Ọnii wa ma. Iran eva ni kẹ na mẹ. Wẹ te Lọla nọ rọ, imẹ surprise ra, 'cause ọtẹn mwẹ kha mwẹ owa. Eni mwẹ girlfriend vbe ẹvbo ebo, eni mwẹ girlfriend vbe ẹvbo ebo, Facebook ya na miẹn egbe. Ah, ena okay, no send a picture ghẹ go wẹ. Elọla, Elọla. Ọ ti mẹ wẹ girlfriend yẹn. Oghe nọ. Vbe ẹvbo ebo. Really? Ẹ ma ta ne uwẹ wa ta ne imẹ na. Ewẹ, ẹgbẹgbẹ mẹ. Ẹ o, okpia ta imẹ na wẹ, okpia ne Lola kherhe Nigeria. Ọtẹn uwẹ ne kherhe ni nọ mọmọ wa mẹ wa nọ ma. Ẹhẹn na. Iye Osanobua mwẹ na o. I ka mọ tẹn mwẹ. Osanobua mwẹ na. I ka mọ tẹn mwẹ, Lola ẹ lẹgbẹ ni. I wa tama ọtẹn mwẹ, Elọla ẹ lẹgbẹ ni. Te na ẹ lẹgbẹ ni, ọtẹn uwẹ na vbe mu ọmọ ma mẹ. Wẹ na te ọmọ amwẹ. Ẹ o, vbe iran na mu ẹlẹ ni mẹ yi. Ẹhẹn, ẹgbọ ẹ nia. Lọtẹn mwẹ kha mwẹ wẹ Facebook. Facebook iran na mẹ egbe. Ka wọ ni oyin, okpia ni. No, no, no. I ka mọ ọtẹn mwẹ, ẹ la wa. Ẹgbẹ ni ẹdẹ, ẹ lẹgbẹ, ẹ la ẹgbẹ. Ẹ la ẹgbẹ. I ma sure te Lola rẹn, te Lola rẹn, ẹ ghẹ kọnsẹ vberriọ. Because okpia ne ọ ke tẹ mwẹ ọghe ọtuẹn na, tẹ mwẹ ọghe ọtuẹn na. I ma miẹn igho tọn nọ. Okay, wẹ ma dẹghe, sirri ma uwẹ. Elọla wa mu okpia, mu okpia diguẹ, okpia i na ke diguẹ. Ọ ma wẹ ne ọ kpaegbe. Ẹ o, ẹ la, ẹ o, ẹ la. Iran wa believe wẹ ne ọ rre Nigeria ni iran ti lu ẹre, ọ vbe ya, vbe ya. Ẹ la ma gba o. Ẹ, I ta nẹ, I ka kpọtọ vbe owa. Ẹ la wa ni. Ẹ o. Bye bye. Eto ti wẹ ni ye ma rre nẹ na ye mwẹ ọmọ nẹ na, ọ i ye Lola o. Ọni a ha ọ. Abi ne wa do family. Ẹ wa ẹ. Mẹ da mo so mi ọghe mẹ vbọ. Ah, mẹ da mo so mi ọghe mẹ. Iba tai. Ah. Ya bẹ family na bu ya bi. Baby, I'm really disappointed in you. I don't understand that, sir. Ẹ mẹ gẹ nu ya understand. No, no, no. Just even you. Even you. Brother, I mean you now. Ah, no. Given why you here? Okay, man, do one wa mose now. Let me tell you something, eh. Awe, I mean, na ya mose, na ya mi wa mose, man. Number one, ya tie bojo. Wẹ madam nọ ye miẹn uwa igho, ọ na sẹrriọ uwa ẹhẹn ne ọ ka rre otọ, ne uwa ya miẹn na de oke, ọ na fian dadọghọ. A i wa fun uwa, erha na wa fian emwi hia fẹfẹfẹ. I mudia, even as far as iPhone, a wẹ te uwa wa mu phone tie iPhone wẹ wa need automatic ne ọ rrọọ. Ha! Mudia, wa ni mẹ yọ vbene uwa yi igho. Jesu, brother, a i wa to ghe ne ima wẹ na. Mudia, up. So, ẹvbo hia gha die ẹvbo ebo, wẹ na do dey okay, na vbe ya make life better ne our loved ones ni rre owa. But ọ ghe uwa, ọ ba i wa tie ẹbọ yọ wẹ ne madam ghẹ miẹn uwa igho, edadọghọ na wa khian madam obọ, wa na wa miẹn emwa ni rre owa. Enjoyment wa take over. It's very wrong of you, eh? Ọni mudia, mudia, mudia. Ama eta. Wa gbe, gbe, mu rre vbe, wa mu rre ba. Ha, ma understand you, eh? Blessing. You people are behaving so wrong. It's not good. Blessing, a wẹ na gbọdẹ na te ẹmwata. Eni brother ta na, ẹmwata nọ. At least wẹ ghi wa ghi mẹ na, okay, wẹ ghi gbe ne uwẹ mu. Ghe share na, igho ne uwẹ mu. Okay, igho na, share na wẹ ya de, igho ne uwẹ ya de share na, wẹ a khian, wẹ ma ni igho ne ọ gba. A wẹ na vbe gbọdẹ na, keke na vbe uye mọtọ. Eni boyfriend wẹ hama wẹ, wẹ emwi wẹ na hama wẹ. I mean, boys na nọ wa rre ẹvbo ebo na, boys na wa miẹn ghe na, especially nọmba na wẹ na ghe ya sọ na. Boys ya fẹfẹ ọ advice okhuo. Vbene boyfriend wẹ wa vbe advice wẹ, ne ọ wẹ emwi wẹ ọ sẹ na hama. Ah, okay, ọmọ mẹ, dọmọ ya sọ ni mi ne yo de vbe ye gbe a. Blessing, wẹ fẹ ko. Eni boyfriend wẹ ta na, ẹmwata nọ. Just look at your behavior. Ẹmwata nọ, at least, okeke na vbe uye mọtọ. A wa igho ya dele mi, dele mi, dele mi, dele mi. Okeke na vbe igho, okeke na vbe uye mọtọ nọ. Wẹ na gua, wẹ na gua na. Da kẹ yu, ni mi na, a ye fi de vbe ye gbe na, understand wẹ. Ye gbe, vbe too much gbe vbe ma. Abeg. Ẹ vbe rẹ ta ẹmwata nọ. A wẹ vbe wẹ ọ sẹ na hama wẹ. A ye boys ya fẹfẹ ọ kha mọ kpo. Ọ vbe boys eso ne uwa rrọọ. Igho, vbene uwẹ dele ni, ẹ vbe a ne uwẹ a dele ni. Rhie yi. Ọni o, u ghe viọ ibata mẹ na o. Ma vbe uwẹ ka vbe gbe ibata na. Iya, sokpan ma vbe uwẹ rre owa na. Ah. Ẹhẹn, u ya gualọ eke ne u rhie yi nian. Okọ yi, dọmwa ne ọ call uwẹ ban. Ọtẹn mwẹ ọ call mwẹ vbe Nigeria. Egbe wa wọ mwẹ, ne I wa rẹn ọ tama mwẹ ban na, egbe wa wọ mwẹ. Ami na call ban. Wọ, wọ, wọ. Ọwọ mọ vbe iye wa ka vbe Nigeria. Egbe wa wọ mwẹ, vbe imẹ wa vbe họn ban. Imẹ wa sẹ sin, egbe wa wọ. Vbọta? Ee, a vbe emwi ọ ye unu kan. Ekpa ghi ma uwẹ a. Ẹ o, ẹ o, tọkọ kpa. Ma wẹ, a o. Ọwọ gbe iran dẹ, ẹmwẹ ọmọ mwẹ yi ne ima na sẹtin. Iye! Isagiẹn mwẹ fo, ẹkun mẹ vbe kẹdẹ rẹ a de yan ọgbẹki, yan wa gba ẹkua. Awẹ yẹn nọ. My project is finished. Iwọ wo mwẹ. My project is finished. Hey, iwa so. Wẹ dede gbe, ya te ma wẹ, gu nuẹn ni, wo mu mwẹ. Ka ghi viẹ hẹn pọ nuẹn. Ọmọ vbe gha wa rre, uwu imina ni, ọ wa viọ ekpa, a vbe miẹn ọtiẹn, a vbe viọ nọ viọ mẹ. I viọ ekpa, ẹdẹ vbe tama ruẹ. Uwẹ, no, a family mwẹ, ọ khẹke ni ghe, ẹ ọ wẹ. You see your family right now? You see your life? Kamuka ọzọ ete peke izakọn. Ete gbere. Ọ wo nu ẹmọ dani. Egbe, egbe, a bẹbẹ de, egbe de. I tama ruẹ wẹ, ya fi ẹgbẹ ọmọbọ, iran ti my family is very pure. Ọkhuẹn ne ọ gha zẹ kẹkan, wẹ rhie ladian, uwẹ, let me give them. Ọ wẹ, "Daddy, I don't want to eat." Vbene imẹ ru ẹmwẹ ọmọ vbe iye sẹ, egbe wa wọ mwẹ, iran Ẹdo gele ya ẹkpitan wẹ, ne ọmwa ọ gbọmwa vbe Ọ wẹ wẹ na. Eishi. Wẹ ne ọmwa gbọmwa vbe okhuo. Ee, I tama ruẹ, Owa ne iran vbe gu wẹ, owa na, because egbe wẹ mẹ ne mẹ ya fiẹkun, every spirit of fiẹkun, come. Don't turn to every spirit of fiẹkun follow me o. Ẹkun, isagiẹn lo. Bitter leaf, avbe pumpkin leaf, emwi ya ni egbe ya wọ mwẹ. They no care anything leaf. I don't need anything vegetable again. Ke na da, ẹ i rhie na. Erhunmwu ni gha na vbe odọ. Ẹ ọsẹ dian na. I ka si wan na, he ka da, oh, wow. In this way, erhunmwu ayọn nọ. Ọ sunu nẹ nian. Ya vbe ya wẹ sẹ ke church ma vbe odọ. Ẹ church wẹ vbe yo. I gele wa ghọghọ, evbavba wẹ na ghẹ ghi ya sa. Mọ i wa ghọghọ sẹ vbe ota agbọn na ya fẹfẹ. Kẹrẹ wẹ ya gbọn, mọ ghọghọ sẹ, wẹ i ta wẹ ghọghọ sẹ because mẹ a ra appointment, I ya vbe yọn gbe evba ni. Okay, ya dia mu rhie ukpo, dia mu ya, dia gbe appointment, wẹ vbe ya vbe evba ni. Mọ ghọghọ sẹ wẹ, ẹn. Mẹ sẹ, imẹ gele ghọghọ ne uwẹ. Ọ ghi mẹ madam mwẹ, ọ ma ọnọ ẹdẹ ọhọn yeye. Ẹ na, rhie 50 euro rre, mẹ ne ima de vbe ne imẹ wa rre emwa na, egbe wọ mwẹ. Ẹ na rhie 50 euro rre, a khuẹrhie 20 euro rre, I ya khuẹrhie 10 euro rre. Mudia. Madam, wẹ kama, ọ mu wẹ. Igho ni, a di ya mi wẹ, wẹ du wẹ mẹ, a di ya mi wẹ igho ni. Ẹ sẹ, wẹ ni ghi yo. Egbe wa wọ. Ọga mẹ na, madam, wa so se rhie na gbalẹ gbọ ni ma kan, sa sọrọ ba ti bọ yọ. Esther, ọ ẹ to, as in, ya ti wẹ ni rhie ne ọ gbalẹ gbe, but ivbi egbe khọ ni. A do ivbi gele wa to mwẹ, ivbi to mwẹ. Isi ti wẹ. Lọla kọ. Iyo, Sister Boyan. Iyo, Sister. Bowa. Sister Boyan. Bebe o. I vbe rre emwa na. Kọ. Sister. Vbe feel ẹre na? Vbene I khian, I wa rre emwa na. Irẹn emwi ne ọ sunu, eh? Wẹ wo obọ wẹ wẹ ya si ẹre. U na mwẹ okpia mwa. U na mwẹ vbe Nigeria, u na miẹn igho ne u zẹ kua. Eh? U bẹghe nian. Wẹ sha, I ma rẹn ne I werriegbe ya rhie ne uwẹ te. U khian wa te ka, wa wa mwẹ busy egbe. Wa mwẹ busy egbe. Rhunmwuda wẹ emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Ọ sunu nẹ, u ziẹn egbe. Imẹ gha khama uwẹ. Emwi ne ọ sunu da mẹ. Ovbi iye, egbe wọ wẹ. Ovbi iye mẹ vbe ovbi erha mẹ. Rẹn ọ di mwẹ ẹmwẹ ọmọ yi, mẹ ma na sẹtin biẹ. Okaro, ukpogieva, ukpogieha. A ni rẹn ọmwa ne ọ vbe gu mwẹ vbe le erhunmwu, ọ gu mwẹ a lele ẹre hia khian. I ma rẹn wẹ irẹn wa rre ototọ ghi mẹ, my sister. Eh? Wẹ a yọ ugbẹ ya gie ọghe imẹ na, ọghe imẹ na ọ ghi gu egbe sẹ. Egbe wọ wẹ. Eh? Ẹ o. Vbene uwẹ wa ta na. Lola, ọyin ogbe, ne I ke advise Lola. Ne I ke advise Lola, because I ma emwi ne ọ worry ẹre. I na gu ẹre guan Lola, iran na ne uwẹ ọghe ọmwa sẹ emwa ni rre ẹvbo ebo na, ọghe nọ. Because emwa ni rre Nigeria, u mwẹ ebe na, ọ ye ba so ne ọ mwẹ ebe, ọ ma wẹ ne ẹ mwẹ ebe, ne ọ mwẹ ebe a ye owa. Ọkpa mwa vbe la nẹ, emwi ne ọ sunu, ne ọ tama ẹre rrọọ. Kakabọ. But ẹvbo ebo ne uwẹ wa ye na, no matter ọghe ọkpa ne ọ ta, at least, u ye vbe hẹn wẹ, okay, ẹmwata nọ. Either u ma miẹn friend request, friends to friends ọghẹ, or u miẹn, uwẹ teacher vbe a city ọghẹ, anytime you want. Erriọ nọ. Ẹ Nigeria. Ọ da mwẹ. Osanobua, ọ te wa rhie obọ ẹre ni gbe. U na wa rhie obọ wẹ vbe evọ na ya khuẹ fua. Wa khuẹ fua. U ya mudia khẹ ne ọ rre Nigeria. Ah, ọse mwẹ, ọ vbe wọ ni gbe. Ọse mwẹ te tama mwẹ buan, ma rhie, e love gha nu, mẹ werriẹ.